cylch a chododd dŵr yn ei chanon, a'r hoes i'w fab yn dreftadaeth i gadw ei enw o genhedlaeth i genhedlaeth. Ond cenfaint o foch a rithrodd ar y wynllan gan dorri ei magwyr i'w mathri a'i ffori hi. Ond nid iawn yw'r mab sefyll yn nawr yn y radwy, a galw ei gyfeillion ato fel y caer y bwlch ac arbed ei etifeddiaeth. Garmon, garmon, gwynllan a roddwyd i'n gofal i'w Cymru fy mhlad, i'w thraddodi i'n plant ac i blant fy mhlant yn dreftadaeth dragwyddol, ac weler moch yn rhithro arni i'w maeddi. Minnau yn nawr galwaf ar fy nghyfeillion, cyffredin ac ysgolhaig, deuwch ataf i'r radwy, sefwch gyda mi